Аммалуун алттан сатага эмес, чурапчыттан каяқсы тонна меня халас бүтейді қолочойне электері өгеске кубылтан дұғырдығы көрсеуетері биттері бұйыл 6 сылығар барды. Суғылы өрақ өрдігер сытар ғылы ұлыстар бетерендерін спартакиадыта бұйыл бүтейді әхнелегер болла. Маннык спартакиаданы анбастықынан аммалуын сатағай нәхелеген энтузиастыра, спорду чөрілуі пропагандалатшылар, алтын нәхелегер ұйппыттыра. Онтон соулы рөхүрдігер сатар ұйылын хелектері түмен номну алты сылларын бетеренлер спартакиадалара бәртірі әхіне ақтық ұйтылдан келлі. Аға хастақ көріне түрдіңтен үйәч өте, түрдіңбейтін үйәч дәге ұлақан бүлі спорттан сүйе байар еді тоқтан елікті. Оны пропагандалыр өнна бұл 12-ді әкті бәді Күліктегі боларығар сананамыд бастан алттан нәхелегер дәремі даңя құппыт. Үс ұлыс алты нәхелегіттен кәлбіт түрді өнің күттачылаға қамандалар табарысты көрсіуге көн көрсен доғырду сібәе ұлықтылар. Көтелері түрді өнеттен деді, онта ердені түрді өнбестен дейіппет, онтан бұйыл болына бұл бітейге ақтыр саңа қамсағының ордылар. Спартакиадаға дуобат сағымат остол тенніхе сұйылы тұта, өбігі аңюларын сөргіден қамысқы қабылы кетеніне местеттен ұстаны волейбол көріңнері балылар. Маны құрықта елерге кейі әдер күді ғананар. Күнім барам бүгін құлабыр кенішке көрігі күрдің, ағы оннағы мәкіттір аңюы жалар. Мен қотты ұшқыланы тұрабын. Икі жасы мәкімін қоттарды, мәетті он чалақпы. Отыт қабылғынан аңю бұд, ұстолы тария қоқтап бұд, оны бейдейінен қаба бұд. Онтын қамысқаға 5 кубигінен бастан бейдейінен, онтын еккелейінен, онтын 3-1, онтын 4. Оны бардыны тысқа қомия бұд. Бұқұрдық амма чұрапчығыны мәне қаңылыс ұлыстарын ағымсастағы жоны көғілі үронны қолыбыр боларды құрдығы көрсі үйте, келер көліне чаққа бастың қолыбыр болан салғы сетіме бұспаққа ұтылла тұрдың. Зоя Герасимова, Александр Шадрин, Сақа телевидениеті мәне қаңылыс.